saudara-saudari, mari kita tetap berdiri dan menaikkan pujian kita pada Tuhan Allah kita. Amin. Mari kita bertepuk tangan, lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darahnya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darahnya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Haleluya. Bangkitlah bendancinya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah gerejanya, kita lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darahnya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Mari kita haleluya. Haleluya. Kibarkanlah panjinya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah gerejanya, kita lebih dari pemenang. Haleluya. Haleluya. Kibarkanlah panjinya, Yesus Raja segala raja. Amin. Haleluya. Bangkitlah gerejanya, kita lebih dari pemenang. Amin. Kita lebih dari pemenang. Amin. Mari kita tetap berdiri dan jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Amin. Jangan lelah bekerja di ladang Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Amin. Tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan, yang selalu mencukupkan akan segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan, yang selalu mencukupkan akan segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang,
bergelombang, timbullah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbullah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Menjadi siap dibangun, menjadi siap dibangun, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Amin. Kita siap dibangun oleh Tuhan. Silakan duduk. Walau kadang kita berjalan dalam kelemahan, tetapi Tuhan Dia tidak pernah meninggalkan kita. Amin. Walau ku harus berjalan dalam lembah kekelaman, perlindungan-Mu, oh Tuhan, nyatalah bagi hidupku. Tiada pernah sedetik pun, tiada pernah Kau tinggalkan. Sungguh mulia dan sempurna, hanya Kau layak disembah. Yesus, Engkau juru selamatku, dalam janji-Mu kemenanganku, selamanya kan ku nyatakan besar setia-Mu Tuhan di hidupku. Walau ku harus berjalan dalam lembah kekelaman, sungguh mulia dan Tuhan, nyatalah bagi hidupku. Tiada pernah sedetik pun, tiada pernah Kau tinggalkan. Sungguh mulia dan sempurna, hanya Kau layak disembah. Yesus, Engkau juru selamatku, dalam janji-Mu kemenanganku, selamanya kan ku nyatakan besar setia-Mu Tuhan di hidupku. Yesus, Engkau juru selamatku, dalam janji-Mu kemenanganku, selamanya kan ku nyatakan besar setia-Mu Tuhan di hidupku. Besar setia-Mu Tuhan, besar setia-Mu Tuhan di hidupku. Shalom saudara-saudari, bila komputer ataupun smartphone anda ada masalah, kadang-kala restart adalah satu fungsi yang sangat baik. Restart boleh memperbaiki sesetengah masalah tanpa menghapuskan apa-apa informasi dalam telefon, macam magic.
orang Israel, mereka dibuang ke Babylon untuk 70 tahun. Shalom saudara-saudari, bila komputer ataupun smartphone Anda ada masalah kan, kadang-kala restart adalah satu fungsi yang sangat baik untuk memperbaikikan sesetengah masalah tanpa menghapuskan apa-apa informasi dalam telefon bimbit itu. Macam magic kan? Orang Israel, mereka dibuang ke Babilonia untuk 70 tahun. Bila mereka dari zaman pembuangan masuk ke dalam zaman yang baru, yaitu zaman balik daripada pembuangan, apa yang boleh kita belajar? Mari kita sama tengok ke buku Ezra bab 1 ayat 1. Pada tahun pertama pemerintahan Raja Kores, Raja Persia, Tuhan melaksanakan firman-Nya yang disampaikannya dengan perantaraan Nabi Yeremia. Tuhan menggerakkan hati Raja Kores supaya mengeluarkan titah bertulis yang dikirim untuk dibacakan di seluruh kerajaan Baginda. Dari ayat 1 sini, sudah boleh kita lihat kerja Allah. Orang Israel, mereka dibuang Babilonia 70 tahun. Raja Persia, Kores, memenangi Madai dan mengebom Babilonia. Akhirnya, Babilonia menyerah kalah. Pada tahun pertama, Raja Persia, Kores, Allah pun bekerja. Kita boleh lihat di sini, firman Allah tercapai. Orang Israel, mereka masuk ke satu zaman yang baru. Mereka boleh balik ke kampung mereka dari peperangan. Kalau kita boleh ingat, Nabi Yeremia, dia pernah bernubuat bahawa orang Israel akan terjatuh ke dalam tangan orang Babilonia untuk 70 tahun. Dia dengan aksi yang benar dan luar biasa, Nabi Yeremia dia memberi sebuah tanah secara beriman. Dia mengisytiharkan. Tuhan yang Maha Kuasa, Allah Israel, berfirman bahawa rumah, tanah dan ladang anggur akan dibeli lagi di negeri ini. Dan dalam Yeremia bab 29 ayat 10 bunyi sebegini, Tuhan berfirman, apabila genap masa 70 tahun bagi Babilonia, aku akan memperhatikan kamu lagi dan menepati janjiku untuk membawa kamu pulang. Wah, Allah berfirman secara tepat sekali. 70 tahun. Firman Allah penuh dengan kuasa, dengan janji, hukuman dan lain-lain lagi. Firman Allah bukan sahaja capai di atas orang Israel, tetapi juga di atas kita juga hari ini. Dalam Alkitab ada banyak lagi janji. Contohnya, Allah yang tidak mengingkari janji, Allah yang menjanjikan kehidupan kekal, Allah yang menghapuskan dosa. Tahun yang lepas, saya telah beli sebuah Alkitab yang baru. Alkitab ini saya rasa sangat spesial. Mengapa? Sebab dalam Alkitab itu dia ada nota, dia ada notakan, oh ini adalah janji Allah dan sebagainya. Dan ini adalah cara untuk berdoa macam tu. Jadi kalau saya ambil dan baca dia, wah saya boleh mendapati, oh dalam Alkitab ada banyak janji. Oh di sini ada janji juga. Di sana boleh guna sebagai doa. Tapi kalau saya simpan dia di sana, kutip hapus, kan janji Allah masih banyak pun tidak berkaitan dengan saya. Saya hanya tahu, oh Yesus mati, bangkit dari kematian pada hari yang ketiga. Tapi saya sangat tidak mengenali Allah ini, pun tidak dapat mengalami kesukacitaan daripada firman Allah. Jadi hari ini, firman Allah dia tetap terus hidup dalam kehidupan kita. Yang penting adalah kita ambil dan baca. Adakah saudara-saudari selalu membaca Alkitab? Kita mesti restart. Mari kita baca lebih banyak Alkitab lagi.
gereja ada banyak program baca Alkitab, salinan Alkitab dan lain-lain. Mungkin dulu kamu gagal habis baca Alkitab, tapi jangan rasa kecewa. Kita teruskan usaha. Ini adalah proses kehidupan kerohanian kita yang sangat berarti. Allah bekerja bukan saja mencapai firman-Nya, tapi juga menunjukkan kedaulatan Allah. Dari buku Ezra ayat 1 dan ayat 5, dia sana cakap, Allah bukan saja menggerakkan orang Israel, tapi Tuhan Allah juga menggerakkan siapa? Hati orang asing, Raja Persia Kores. Ini menunjukkan kedaulatan Allah. Kedaulatan Allah maksudnya Allah ada kuasa atas semua. Seluruh Alkitab menunjukkan kedaulatan Allah dalam penciptaannya, dalam wahyunya, dalam penyelamatannya. Semua ini adalah kerja dan rahmat Allah. Dalam menggerakkan hati Raja Kores, Allah telah menunaikan janji untuk kepulangan orang Israel dari tempat asing. Kalau kita kajikan, kita mendapati bahwa Raja Kores dia tidak mengenali dan dia tidak menyembah Tuhan Allah. Dalam Alkitab pun tidak catat macam mana Allah menggerakkan hatinya. Tapi dalam Ezra sana cakap, demikianlah titah Raja Kores, Raja Persia. Tuhan Allah penguasa di syurga dalam menjadikan peta raja seluruh dunia. Dia telah memberi peta tugas untuk membina rumah baginya di Yerusalem, di negeri Yehuda. Semoga Allah melindungi kamu semua yang menjadi umatnya. Kamu harus kembali ke Yerusalem dan membina semula rumah Tuhan Allah Israel, Allah yang disembah di Yerusalem. Polisi Raja Kores memang tidak sama dengan raja lain. Dia tidak kurung, tidak bunuh orang yang dikalahkan, tapi dia menghormati agama-agama lain. Itulah sebabnya Raja Kores dia banyak disokong orang lain. Dalam Museum London ada satu tiang lumpuh yang tertulis, untuk semua yang dibuang ke sini, saya akan biarkan mereka balik ke tempat asal mereka. Ini yang dititah oleh Raja Persia dulu. Dalam ayat 2, mungkin Raja Kores dia hanya ingin tunjukkan hormat kepada Tuhan Allah. Mungkin dia hanya berterima kasih kepada salah satu Tuhan. Mungkin dia hanya mau menghormati orang-orang di tempat lain. Tetapi orang Israel dia dapat lihat kehendak Allah melalui Raja Kores dan diberkati melalui mentaati orang yang berkuasa ini. Dalam titah Raja Kores ayat 4, dia tersebut seorang daripada umatnya di tempat pepuangan. Kalau sebagai seorang orang Israel yang taat kepada Allah, titah ini amat menarik hatinya. Mungkin boleh membantu dia untuk teringat kata-kata Nabi Yesaya. Semua umat Allah di tempat pepuangan mesti akan balik ke tempat asal. Kalau firman Allah ada dalam hatinya, mereka pun akan lihat kuasa dan kehendak Allah dalam segala hal. Hari ini Allah masih lagi menunjukkan kedaulatannya. Jadi mari kita restart. Mohon Tuhan Allah membuka mata kita bila kita menghadapi kerajaan dan apa-apa, kita bukan terus komplain, tetapi kita boleh lihat kehendak Allah dalam semua itu dan kita memuliakan Allah. Saudara-saudari, mari kita sekarang merenung dan bertaubat di depan Allah, kerana kita tidak mengambil masa yang cukup untuk mendekatinya, dan kita berdekat kepada Allah untuk lebih mendekatinya. Kita juga berdoa agar Allah buka hati supaya kita dapat memerhati kerja dan kehendak Allah dalam kehidupan kita. Mari kita berdoa bersama.
Bapa Tuhan yang di syurga, kami ingin terus mendekati-Mu. Kami ingin mengalami-Mu. Kami ingin mengalami kesertaan-Mu dalam kehidupan kami. Bapa Tuhan, mohon Engkau merendahkan hati kami. Mohon Engkau membuka hati kami, supaya kami dapat lihat kerja-Mu dan kehendak-Mu dalam kehidupan kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin.